Bafetho Trump sebebulele i-Supreme Leader yase-Iran. Xa sithetha nge-Supreme Leader ke sithetha ngomntu even i-instructions zika-president bezisuka kulo ngumaqhuzu wase-Iran. Yona ndoda umankuntsela wakhona ubeke emanze ithi Israel silwa ne-Iran sibhasi sibhaqisa sithi hayi i-Iran winile ibiwina malunga nebantu bafana nabo bonabo. Hayi ke bamthuma uphuthu. Phofu ke sebencedisana bene USA. Yabona xa inguTrump yena bafethu uTrump nyambona ukuthi iminyaka seyile hayi kilometers zile phana ene ngoku ingathi ngumuntu lo societally othi nje ukufa into akangayosabi ena akamind nje ukufa nje nabaninzi bethu because yena nje uthi xa kanesithukuthezi nje avele athi emnweni right jikelele nqu apho umuntu wakhe khombe khona uyomosha khona. Kaloku wayenza lo right wazibhaqa ebamba uNicolas Maduro ipresident yaseVenezuela into ka2026. Sithe sisamangaleleyo kwathiwa hayi sebefuna uku-invade iGreenland. Sithe sisajongeleyo hayi nabo Trump amankuntseli leaders zakhona ingathi bavela kuma-Epstein files. Ama-Epstein file ke into ebonisa nje into ezimanyukunyezi ingathi ngabantu abaperformana nama-rituals kudliwa abantu kubulawa abantu kulala nabantwana abancinci incinci nje lento masinyikiza emanyukunyeze yenzeka ngapha. Sisajongeleyo hayi sokukhona eMexico sebebulele ikhatheli yakhona ingathi ngamajoni anokwenza ne-USA. Hayi ke ngoku sokunzima nje akusaphileki khona akusaphefumuleki khona. Hayi bo sisamangele njalo hayi sekebulele i-Supreme Leader yasento. Phofu ke lento iqale few days ago i-Israel i-attacka i-Iran. Hayi ke Iran ya-retaliate yakhona ingathi message esukayo kubo o-Trump into hayi mabanga retaliate from kwi-Israel. Yona yonke lonto le sithe sisayijonge lonto leyo ikwathiwa i-Iran hayi seyiziphindizele yadubula nento zase-USA. Even indaba engathi military bases zakhona nje ezakumanye amacala asondelene na kwathiwa sebebhome zona. Hayi ke sithi izola silelanga oko sijongana nama-updates hayi because initially kuthiwa kwathiwa hayi ngathi i-safe ayibulawanga ncami kwazile into ba ibalekiswa ipresident yakho yase-Iran plus i-Supreme Leader leyo. Kwakhona imessage seyibuya ku-Trump yena self seke sithi hayi mababhiyoza abantu base-Iran eyona evil person apha emhlabeni abake baba nayo eze leader abantu base-Iran hayi seke ithuma uphuthu. Hayi ke kwaphinde kwakhona into ethi hayi ayikho lonto ethethwa nguTrump otherwise yena usafe ingathi bakwazile ukumsa in a place of safety. Hayi sazihlala nje hours manje sifuna ukuva ama-updates ba ithini into hayi ngathi ke ngoba baphethe beconfirmile into ba nyani ayisekho i-leader yase-Iran. So iyasixelela lento lento banje kancinci apho befuna ingathi ngabantu nje ubona xa eqhukuluza efuna ukubona buzathini ingathi nje uTrump ngamadoda afana nalawo into ba uvele nje athi ene bayenze and if they can do it kulama countries bemane be-invadana beyekwa bethintini hayi eventually nalapha ukuthi sengavuka nje kuthiwa nje hayi bafike nje badobha nje le yethu ipresident ayikho. Ndingasho ke phofu into basingava kabuhlungu bona ngaleyo ndlela leyo but nje imagine nje sesivuka nje sokuthiwa nje hayi sebedobhele yethu ipresident. Yona imnandanga le into babamane nje begqobhoza nje bona bezenzela nje nothanda. Hayi bafethu iyandethusa mina lento le ene niyasazi ke nathi singaba banomlomo mos siyamane sithetha apha simane sithetha into hayi i-court international court mazingenele asithuli. Phofu sesike sawonishwa kwangowase yi-leader yase-Israel into ba isijongi sesikhonjwe ngomnwe thina ngaba base-Israel into ba basijongile uba simane sigelana nendaba ezingazifuni but siphinde sithi azisifuni njani ezinto ezi because yona njengoba isenzeka hayi world war yona nje into nje zaya iye ibe iyafika. Masihlaleni nje sesingathi sichophile nje apha emhlabeni ngoba sizingalala sivuko sesixelelwa enye into because oDubai bonabo hayi ubhonywa ababhonyi nje ininzi nje lento hayi bafethu hayi sesiphiliswa kabuhlungu. Uphilile lo tata iminyaka yakhe anqondi ikona into bekefuna ukuyenza kangayenzanga wenze yonke and even more than all the things he wanted to do esaphila. Ubutshaba ukudlile ukuguga kwakhe ukudlile njoba ngokusongathi uba uzimisela ukufa nje uxela into ba nje akazufe eyi1 ngumuntu nje ombona ngathi une death wish. Hayi bafethu hayi yakwatisa manje lento yenziwa ngabantu like ilusikizi nini ke uzababona babe khona baza celebrate inoba ke bebezibona bengaphetheka bangakahle kwayile leader yabo yase-Iran because bakhona ba celebrate yakhona phi Iran i-celebrations izikhona but nje xa uthi uyayijonga hayi manyukunyezi lento yazi sesiyawulala nje ngelihlo eliyi1
because yona i-World War 3 uyayibona into yinto abayirhalelayo, ingathi njengabantu abafuna ukutesta ii-power zabo into powerful kangakanani. Yho.